Ни өсөн башҡорттар 1557 йылда Мәскәү дәүләтенә ҡушыла? Был һорауға яуап биргәндә, урыҫ тарихсылары һис шикһеҙ добровольно, йәғни үҙ ихтыяры менән тигән һүҙҙәрҙе ҡыҫтыра. Улар үҙҙәре теләгән, үҙҙәре ҡушылған тиҙәр. Мәскәү дәүләтенең уның алдағы һәм артабанғы барлыҡ формаларының нигеҙендә һәр ваҡыт баҫып алыу сәйәсәте ятты, сөнки урыҫтарға һәр саҡ сит ерҙәрҙең сеймалы һәм кешеләре кәрәк булды. Был сәйәсәт сиктәрендә Мәскәү 1552 йылда Ҡазан ханлығын ҡушылырға саҡыра. Улар баш тартҡас, Ҡазанды көсләп баҫып ала. Шунан һуң башҡорттарға ла ошондай уҡ тәҡдим килә, һәм уларға башҡа сара ҡалмай. Яулап алыу хәүефенә Аслыҡ, Чумасире, Ноғай морзалары һәм Себер хакимдарының башҡорт ерҙәренә ҡыҫылыуҙары ла өҫтәлә. Башҡорттарҙың шәхси иреге, мөлкәт ерҙәрен файҙаланыу һәм динен һаҡлау һүҙҙә килешелә. Әммә тиҙҙән урыҫ сәнәғәтселәре һәм сәүҙәгәрҙәре башҡорттоң мөлкәт ерҙәрен баҫып ала башлай. Был 16-нсы быуаттың 70-80-нсе йылдарында уҡ баш күтәреүҙәргә килтерә. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.